a gagné, Rachid. Eh ben, mais on a gagné, Rachid. On a gagné, oui. On a gagné, Rachid. Ah, oui, effectivement. Je t'ai dit qu'on allait gagner, non ? Oui, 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 oui. Eh ben, on a gagné, Rachid. Eh ben, c'est bon. Donc, Hugues, c'est bon. Donc, on vous a donné le tricot de la JSK ? Oui. Waouh. À la mémoire de Ebossé, Albert Ebossé. Eh ben, finalement, l'esprit de Albert Ebossé était avec nous, hein. Ah oui, je t'ai dit, non ? Oui, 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 vraiment. C'est émouvant. Je t'ai dit. C'est une belle victoire. C'est une belle victoire. Très belle, très belle victoire. Un, deux, trois, viva la Kabylie. Voilà. Un, deux, trois. Aurélien, est-ce que je peux parler avec des joueurs ou la direction, les supporters ? Aql-aɣ nefṛeḥ armi d ayen kan. Nefṛeḥ armi aql-aɣ ur nelluẓ ur qrib. Aql-aɣ, lḥemdulillah, nečča lferḥ, neswa lferḥ, am nekni, am medden irkelli, am les joueurs, am tout le monde. Voilà. Tanemmirt a Ḥamid. Ncallah, mazal ad nkemmel di lbana. Akken ad k-d-sɛeddiɣ Tizi Buɛli, Tizi Buɛli. Tizi Buɛli. Tizi Buɛli. Azul a Tizi Buɛli. Tanemmirt-inek, lḥemdulillah. D acu d aḥulfu-inek? Ur k-ttleɣ ara, ur k-ttleɣ ara. Nniɣ-ak, d acu d aḥulfu-inek? Ini-d acu ad d-tiniḍ, TQ5. Ça fait un grand plaisir, anda aql-aɣ akkagi nerra lpal la finale, même si mazal le deuxième match di Lezzayer. Anda nekkni nessefṛeḥ akk les supporters n Leqbayel, u nessefṛeḥ-iten nekkni, neẓra d acu i ɣ-yettraǧun, neẓra, nḥulfa s la responsabilité i ɣ-yurǧan, tma nexdem akk afus deg ufus gar-aneɣ bac ad nessefṛeḥ akk Leqbayel. Tanemmirt-ik a Tizi Buɛli, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Nekk d Arezqi Kidyam, la radio la chaîne 2. Azul fell-ak, d acu d aḥulfu-inek? Nefṛeḥ mliḥ, mliḥ, nexdem le match syagi, nexdem les impressions direct, nefṛeḥ mliḥ s la victoire. Un bon match i la JSK, leɛben mliḥ, nerbeḥ. Rran-d ṛṛuḥ, rran-d asirem, nefṛeḥ i Leqbayel irkul. Surtout ass-agi Aqbayli anda ma yella yefṛeḥ. C'est l'essentiel. Voilà, c'est l'essentiel. Tuɣalin igerrzen. Wi sidi d-ittwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil akka ad d-nettawi kra kiki n leṣwat, kra n tewlafin, kra n tugniwin i wigad i iruḥen ad ḥeḍren di temlilit-agi n JSK Coton Sport di Yaoundé. Waki d yiwen akkenni yezga yettruḥu, d acḥal tikkal, yal tikkelt tesɛa JSK di Tefriqt, yettruḥu waki d Mass Sami Ǧudar, ma yella azul fell-ak a Mass Ǧudar. Azul fell-awen, a Mass Racid. Azul akk i wid i d-isellen, azul akk i JSK anda ma llan. Ur nezmir ara ad d-nesken udem-is, acku tuqqna txuṣ aṭas ar Yaoundé, ihi smenyaf ad yekkes lkamira, ad nesken kan tawleft-ines. Mass Ǧudar, d isem-agi i nsell sya u sya, neẓra belli yettruḥu souvent à l'Afrique, yal tikkelt ad telɛeb JSK. D acu d aḥulfu-inek a Mass Ǧudar, imi terbeḥ JSK tikkelt-a daɣen? Aḥulfu-inu d lferḥ ameqqran, c'est une grande fierté. Surtout les jeunes-agi, que ce soit les jeunes, le staff technique, le staff médical, la direction, imferrǧen yumnen s la JSK-agi-ni, xas d ilmeẓyen dès le départ, aṭas, xaṭer aṭas gad iḥemmlen la JSK, ur d-neqqar ur tt-ḥemmlen ara, xaṭer JSK aṭas i tt-iḥemmlen, kul yiwen kan iḥemmel-itt à sa façon, voilà. Mais aṭas ur numin ara s les jeunes-agi. Ur ṭawlen ara fell-asen, xaṭer ur ttwassnen ara. Mais d acu ttun lɣaci, les supporters n la JSK, malheureusement, ur fazeɣ ara f les supporters nniḍen, mais nekk cfiɣ-d zik, asmi nebda nettsupporti la JSK, asmi tella en deuxième division, tuli-d ar première division, tewwi les titres, on a souffert, mais on a toujours cru. La JSK ne baisse jamais les bras. U la JSK xas tewwi-d imlaɛben ur nettwassen ara, txeddem-asen isem. La JSK, elle fait les noms des joueurs. C'est pas les joueurs qui font la JSK. Aucun joueur n'a fait la JSK. La preuve, ilmeẓyen n tura, imferrǧen n tura, c'est des jeunes, kecmen i le mode-nni, la consommation, tedrimt, ilaq win yesɛan un nom, ilaq ad t-id-nawi, win yesɛan iṣurdiyen, c'est pas ça. La JSK, les valeurs-ines, il faut l'aimer pour jouer dans la JSK. Il Faut jouer pour le maillot, pas pour l'argent. Win ileɛben pour le maillot, la JSK tga-yas, tettuqam-as isem. U mi ara iruḥ joueur i la JSK, ad iniɣ wagi imferǧen akken ma llan, anda ma llan i la JSK, ay imferǧen la JSK. Anwa joueur iruḥen i la JSK, il a brillé autant que quand il était à la JSK? Jamais. Voilà. Ttrun lɣaci, acimi ur d-newwi ara Ben Khalifa, qui était un excellent joueur, asmi yella ɣur-neɣ. Acimi on l'a pas fait signer? On l'a pas fait signer parce qu'il y avait des circonstances. Yernu ur ttekkiɣ ara i la direction, hein. Nekkini win ay iqeddcen ɣef la JSK ḥemmleɣ. Moi, mon rôle à moi, c'est un rôle de supporter. Ḥemmleɣ JSK, je la supporte ma terbeḥ, ttbaddeɣ ɣer tama-s, mecki texṣer. Xaṭer mecki texṣer JSK, nekk i ixeṣren. Voilà. Le rôle d'un supporter, il doit se limiter au terme. Win ur neẓri ara acu mi qqaren medden un supporter, c'est écrit la définition dans un dictionnaire, il doit supporter son équipe. On n'est pas là pour s'immiscer. Xaṭer JSK mačči ur tesɛi ara 10000 les supporters, ur tesɛi ara 100000 les, tesɛa imelyan. On est un peuple de supporters de la JSK. Mais tout le peuple de supporters de la JSK, il va s'immiscer dans la direction, lecɣal la direction, leqdic la direction, leqdic le technique, leqdic le staff, leqdic le médical. Ur tferra ara. Bezzaf leryuy akkagi. Déjà, mi ara ilin sin leryuy, yuɛer bac pour prendre une décision, xaṭer ma mxallafen terwi. Ṭṭef-itt-id ama d lɣaci merra. Ɛla kulli ḥal, voilà, fkiɣ-d lɛeqliya-w, et ça ne veut pas dire belli d annect i iṣeḥḥan, qqareɣ-d tamusni-w, akken qqaren lejdud-nneɣ, ma uqmeɣ lḥemdullah, ma ḍelmeɣ s. Tanemmirt a Mass Ǧuda. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, aseggas-a texdem JSK igemmaḍ igerrzen deg tqbuct n Tefriqt, wala taqbuct n Lezzayer, u mazal ɛni ur ad tilɣu ɣer championnat. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, d acḥal n temlilin i txedmeḍ di JSK, la Coupe d'Afrique aseggas-a? Acḥal n temlilin i ferǧeɣ? I twalaḍ, truḥeḍ, yeɛni, physiquement. Ferǧeɣ. Alors, physiquement, ruḥeɣ ɣer tinna n Sfax, u ruḥeɣ ɣer tagini. Tagi n wass-agi di Yaoundé, j'ai eu la chance leɛben di Yaoundé, parce que nekk d aɣrib i Fransa, je ne peux pas me permettre, j'ai des responsabilités déjà familiales et surtout professionnelles daɣen. Je ne peux pas me permettre des longs séjours. Nekki deg wasmi, ça fait plusieurs années, voilà, j'ai des responsabilités professionnelles. Je ne peux pas me permettre de prendre de longues vacances. Déjà, bac ad awiɣ ssmana akked warraw-iw, je fais beaucoup d'efforts. Voilà. Donc, je suis akkagi pour 48 heures, ttakreɣ-d, surtout je fais le week-end, ttakreɣ-d taswiɛt. Xaṭer je suis gérant d'entreprise. Donc, même les dimanches inu et les jours fériés, je travaille, je fais de la paperasse dans mon bureau. Donc, voilà. Ma d JSK, JSK, s lferḥ ameqqran i ttruḥeɣ ad tt-id-ẓreɣ. J'éprouve du plaisir, voilà. Kul yiwen d acu yesɛa, akken qqaren, le hobby-ines, lkif-ines, le plaisir-ines. Kul yiwen deg wacu i d-yesɛa. Nekkini, peut-être c'est un défaut, peut-être c'est une qualité. Mon seul plaisir, c'est la JSK. En dehors, bien sûr, de ma vie familiale et professionnelle. Voilà. Tanemmirt-ik a Mass Ǧuda, ma tɛedda JSK ɣer temlilit n taggara, ahat ad nemlil di Lbina. Ça sera avec un grand plaisir. S lferḥ ameqqran. S lferḥ ameqqran ad nemlil di Lbina. Yernu ur ẓriɣ ara dans quelles circonstances, xaṭer en 2019, asmi nلعب la Coupe de la CAF, déjà, nuɣal-d ɣer-s s lferḥ ameqqran, après 10 ans d'absence, 10 snin ur nuki ara i telɣuɣa-agi n Tefriqt. Smeḥ-iyi kan parce que j'ai la voix cassée. On a essayé de donner un petit peu de la voix i stade, akken ma nella dagi di Yaoundé. Donc, nniɣ-ak-id s lferḥ ameqqran asmi d-uɣal la JSK, i ruḥeɣ même ar les matchs, ruḥeɣ ar winna contre l'EST di Tunes en 2019. Ruḥeɣ ar winna, alors winna l'EST, c'était un peu spécial pour moi, xaṭer nekk d baba i yi-ttawin zik ar stade asmi meẓẓiyeɣ. Ass-a baba di leɛmer-is 90 lesna. Exactement, ass-agi, deg wass-agi yesɛa 91 lesna. Et yerḥem waldik. U sɛiɣ mmi, yesɛa di lweqt-nni 16 n sna. Donc, 15 n sna, Rebbi, 15 n sna, il avait 15 ans. Donc, nruḥ nwala-d, baba iruḥ-d si Lezzayer ar Tunes, nekkni nruḥ si Fransa ar Tunes, et on était des supporters de trois générations. D'ailleurs, ma fierté, c'est qu'ass-nni baba yenna-yasen, asmi meẓẓi, d nekk i t-yettawin ar lestad. Ass-agi ferḥeɣ, d netta i d-yewwin ar lestad. Donc, asmi nruḥ ar Casablanca, wwiɣ mmi akked yelli. Donc, voilà. Sima d nebɣa même lukan timliliyin-agi iɛeddan, lukan mačči d la situation sanitaire i yellan di ddunit kamel, on aurait pu se déplacer en famille. Parce que voilà, nekkni deg uxxam, on vibre JSK. Comme tout Kabyle qui se respecte, hein. Après, wagi diɣ, encore une fois, ça ne reste que mon avis. Llan peut-être Leqbayel ur nḥemmel ara JSK. Après, voilà, ur keččmeɣ ara deg wannect-a. Donc voilà, donc, la JSK mi d-tenniḍ, ma yebɣa Rebbi, ad nemlil di Cotonou à la finale. Ça sera avec un grand plaisir. Ih, akka, Mass Ǧuder, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Tura akin tuɣalin igerrzen ɣer Fransa, ɣer twacult-ik. Tanemmirt-ik. Mass Ǧuder, tettwaliḍ TQ5 di Fransa, neɣ ala? Tettwaliḍ TQ5? Ttwaliɣ, ttwaliɣ. Ur ttwaliɣ ara kul ass, ur skiddibeɣ ara, je vais être honnête, ur ttwaliɣ ara kul ass. Mais acki nekk les informations n la JSK ttekkareɣ yis-sen, gganeɣ yis-sen. Donc, akk ayen yeɛnan la JSK, de loin ou de près, je m'intéresse. Très bien. Après, cku ufiɣ lḥaǧa akka am kunwi, lḥemdullah, tqeddcem ɣef le club-agi, xaṭer c'est une façon d'aider le club. Voilà, donner des informations à ses supporters, d leqdic ameqqran, et c'est tout à votre honneur, ad wen-ibarek Rebbi kunwi, i wagad akk iqeddcen i la JSK, i wagad akk iḥemmlen la JSK, i wagad akk yettɛawanen la JSK, parce que parfois, aṭas ur neẓri ara, quand on n'a pas quelque chose à dire, n'a grand chose à changer, se taire, c'est aider. Win ur nesɛi ara ṛṛay ara d-yawi, axir n wagad iqeddcen, win ur nesɛi ara tamuɣli yifen agad iqeddcen, tasusmi d lemɛawna. Tanemmirt-ik, Mass Ǧuder, ɣef la sagesse-agi. D imeslayen igerrzen. Ad wen-ibarek Rebbi. I tikkelt tamezwarut i sen-sliɣ akka, wi wen-d-iqqar Mass Ǧuder, win ur yezmir ad d-yefk, ma yessusem, ur yettjini ara wigad ixeddmen, déjà atan yefka-d. Tanemmirt-ik, yella waṭas wawal-agi. Lemɛawna tameqqrant. Lemɛawna tameqqrant. Ad wen-ibarek Rebbi. Lferḥ ameqqran, s lferḥ ameqqran, ttsellimeɣ akk ɣef imferǧen-nneɣ. Afud igerrzen i yilmeẓyen-nneɣ, ncallah ad d-nawi taqbuct-agi, u ad nernu tin n la Ligue. Le championnat xas ur t-newwi ara aseggas-agi, ce n'est pas grave. Ad s-nxemmem i qabel, ncallah. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt-ik a Mass Ǧuder, ma d kenwi, d kennemti d-iqqimen yid-neɣ, twalam-d Mass Ǧuder, ttawlat kan d-sken acku nebɣa ad nesken tavidyut-ines, xaṭer la connexion ɣer tuqqna ẓẓayet aṭas, aṭas. Ihi, kiki d-tusa taggara n weḥric-agi wis sin n wayen i ken-newwi si Yaoundé, twalam-d aḥric amezwaru qbel timlilit, aḥric-agi wis sin, beɛd timlilit, mazal lxir ar zdat. Sya nemlil d tedwilin i d-iteddun, ad wen-d-awi isallen ugar ɣef JSK, ad wen-d-nini qqimet di talwit. Nekkni d Leqbayel, arraw n Ǧerǧer, JSK nḥemmel, ɛzizen-aɣ leɛmer, ur nenkir laṣel, akka i d-nekker. D Imaziɣen s idammen idurar, d Imaziɣen s idammen idurar. Nekkni d Leqbayel, arraw n Ǧerǧer, JSK nḥemmel, ɛzizen-aɣ leɛmer, ur nenkir laṣel, akka i d-nekker. D Imaziɣen s idammen idurar, d Imaziɣen s idammen idurar. Icad wennan si ribaṭ ccan, JSK d nnif, JSK d asirem, aql-aɣ nuɣal-d ad neḥyu ussan, ussan n zik ǧibalu d meddan, ussan n zik ǧibalu d meddan. Icad wennan. asirem, aql-aɣ nuɣal-d, ad neḥyu ussan. Ussan n zik ǧibalu d meddan, ussan n zik ǧibalu d meddan. Ṛebbi ad yerḥem wigga fell-as yecna, Meɛṭub Lwennas, Sliman Ɛazem, xas akka temmutem, ur temmutem, deg ulawen mazal-ikum teddrem, deg ulawen mazal-ikum teddrem. Ṛebbi ad yerḥem wigga fell-as yecna, Meɛṭub Lwennas, Sliman Ɛazem, xas akka temmutem, ur temmutem, deg ulawen mazal-ikum teddrem, deg ulawen mazal-ikum teddrem. Nekkni d Leqbayel, arraw n Ǧerǧer, JSK nḥemmel leɛziz neɣ leɛmer, ur nenkir laṣel, akka i d-nekker. D Imaziɣen s idammen idurar, d Imaziɣen s idammen idurar. Nekkni d Leqbayel, arraw n Ǧerǧer, JSK nḥemmel leɛziz neɣ leɛmer, ur nenkir laṣel, akka i d-nekker. D Imaziɣen s idammen idurar, d Imaziɣen s idammen idurar. Inaẓuren, isertanen, ineɣmasen, tidukliwin, kecmet deg tuddsa tagraɣlant n yimhalen n JSK. Smeɣret taxriḍt-is yellan ama di Fransa, Kanada, neɣ Marikan, i wakken ad d-yali wazal n JSK ugar. Artistes, politiques, journalistes, associations, tous ensemble pour adhérer à l'Amicale internationale des supporters de la JSK. Booster les cagnottes France, Canada, USA pour tirer notre club de cœur vers le haut.